Amei birta kelang rapet do-an arat aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Kuki okchum apran arideng pen bang 19 Karbi arat atum apran kedam atum aphan Langvoku Sarpo aron along kachikimo pon. Longle phelang kacharkom che aputhak APHLC atum pen penap Diphu rongsopi along kachesong asai deng ponji. Laso along Karbi arat chetongdunji aphansi APHLC Youth Wing atum pen kachiningri pon. Nijang Karbi Anglong along aron re pen chainong kejor kanghu pini anta ingtontelang. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Kedamtang 2024 asengkan ahut Karbi pen Kuki atum akhei angbong kachetonte kedo ahut lakha 21 Borjan MAC constituency kepar apot Langvoku Sarpo Teron arong along Kuki okchum apran atum pen apap apun avepin Karbi arat atum aphan elongvet pangrumsi bang 18 atum aphan simi apran armut tekangdetlo. Lapen labangso arong along kedodun atum aphan simi hem rit an simi me kekaipi anta penang an dolo. Lasi lahai apap apun avepin pen Kuki okchum apran arideng pen apran kedam atum aphan simi akarjong chomreng mereng dok padulongverji aphan simi chikimo ajaimek deng ponlo. Lapuson thakthaksi pini Phre niphai 24 arni sitame lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo pon Langvoku Sarpo Teron arong along chikimo ajaimek deng pon. Bangso chikimo chepatirpi pon along Langvoku Sarpo Teron arong Village Development amaiphu Ronald Teron, chunbang Bikrom Terang, kacherapdun Havar Kangthur aterang, amaiphu Edwinson Hanse, chunbang Pritom Tisso atum pensi cherap chetongdun pensi labangso ajaimek deng ponlo. Labangso chikimo pon along simi alui haman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Surjya Rongphar, KAAC Deputy Speaker Avijit Kro, lapen EM atum anta chetongdun. Be arjapsi, longri longpat chinghonsi, prarapti, khei anokbe arjapsi, longri longpat chinghonsi, pran moi kachipi. Labangso chikimo adim sitame prapjin pen Children Park sitame kimrangpi ponpo. Lapen karlitang atum aphan sitame akumlin sitame parjap ponpo. Lapen ke bang 13 atum aphan ke lakh 3 compensation long pon-etlo. Lapen lakh 2 abang ke longlelang. Lapen bang 16 atum aphan ke longle pinlang. Lasi alanglitum aphan sitame prapjin pen compensation atangka lakh 5 abang ke pi pajir pon-etpo. Lapen labangso ahavar along pen sitame Sainik School sitame prapjin pen kimrangpi ponpo. Lapen ke ningkan 2 angbong labangso Sainik School sitame kekim kerang pon patangdetlo putangte, ladak kedo ahavar arat atum pensi labangso Sainik School along sitame chokomar anghoi choklemdun longpo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak pi pon. Hiripi pen Sarpin Puriso, Karbi Longri Abirta. A Kuki atum, ilitum Karbi akhei aphan nangpangrum paka rong asar ahem nanghang paka amat bang 19 aphan apran adim along ma apran endetlo. Lasi aphrangsi neli hala apran ke-envek abangphu atum helicopter asong atum aphan neli ahin pen ning aklong pen alangtum aphan condemn lo, pimrem lo. Lason ajutang Karbi Anglong avedet nangji. Lason mo non aphi tame Karbi Anglong lason aphurkimo abang ke ilitum aphi chethan longledet nangji aphansi neli Hemphu Mukrang Bira Singja aphan arnam ahirjume chohanglo. Lasi hala bang 19 atum adai kavepin pen laso pirthe pen kedam nang abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen aphrang pilo bang 16 atum aphan lakh 3 3 pu. Lasi ako neli kipi ke lakh 5 5. Lasi hala lakh 2 2 ta ako pithupo. Lapen anparta bang throk atum abang ke longle pinlang pulo. Lasi hala bang throk atum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen ako neli non chiklo jon angbong pen alangtum aphan kipi kapajirji aphansi bor-i ponpo. Lapen anparta me dak Sarpo Teron arong penan longle kelongle atum do-olang. Porthimi akemang along ta alanglitum dak bipham pidunde. Lasi alangtum aphan ta kedo-an ladak amethang alongle an abang ke akejoi pen longle patta kipi pon-etji aphan chiklo jon angbong neli dak pangdak ponlo, alangtum aphan ta pi ponpo. Kethom abang ke dak hala dak Sainik School pen ladak Sarpo Teron arong an abang pen mesen atovar, jate national standard atovar, laso katiarji aphan ta neli Chief Minister pen chingvai chingsai pensi Special package pen seta bonai aphan bor-i pon. Lapen anparta me labang 19 laso pirthe pen kedam nangtum aphan kachekimo adim. Akundin aphoto dote lake photo si biat po seta photo longle pulote kachekimo adim alangtum akundin. Dak bang 19 atum aphan anong-e dak som ponpo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lapen anparta me dak prapjin pen Langvoku along dak Sarpo Teron arong dak chiri 404 do, 400 bighas. Laso alongle along abangke Sainik School sanction alo Defence Ministry pen. Lasi ladak prapjin pen dak kam kechengji aphan April achiklo angbong nong-e sompo lapen akam ta pangchangpo lapen ke ningkan hini angbong laso school, Sainik School kapetangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen otdunpo lapen kapetangji aphan bor-i ponpo pusi neli rat angno pini jai ponlo. Kesung kepho ahem atum aphan kereng avarsai aphan pini. Kesung kepho atum aphan ke dak Sainik School dolo pulote alangtum aphan ke top priority lo, number one priority latum aphan kereng avarsai dak pi ponpo. Ladak local MAC ma EM Karbi Anglong Autonomous Council Surjya Rongphar pen chingvai chingsai pen dak mama phovek phovek atum aphan, halatum adon arap aphan ke dak voreng avarsai kipi ponji aphan Sainik School along dak amethang ahem tikup, amethang alongle adung ladak kipi ponji aphansi bor-i ponpo. There niphai 24 arni APHLC Youth Wing chiripi atum pen methang asai hem along pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Karbi Anglong along company atum aphan longle kipi pen Karbi atum methang adim methang alongri longpat along mata kachiduthu athai sitame avi bom tanglo. Lahai company along Karbi atum ta voreng ahoi sitame choklemdun longpo, chongdatdun longpo abangke Karbi atum aphan chongthui chot. Atheke Bokajan along Cement CCI, Karbi Langpi Hydro Power Project, Diphu Birla adunghet along kedo Assam Rifle along sitame longle kepek pon-etlo, bonsitame Karbi atum chongdatdun longlepin. Lasonsi solar project, Sainik School, lapen ke Mukesh Ambani company aphan compressed biogas CBG aphan sitame suri suri alongle kipi pen Karbi atum voreng ahoi chongdatdun longji mate choklemdun longji puke Karbi arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum kachongthui chot. Lapen lahai amen pen longle pibom ajok pensi angtan pen kevang kepik asi asum ta nonke Karbi Anglong sitame nangbat bom tanglo. Karbi atum methang alongri longpat along mata nonke chiduthu athai avi bom tanglo. Lasi lahai atum aphan Karbi Anglong longle kipiji pu longke APHLC atum ke chedondun thekthe pu pen ajok pensi penap abangke APHLC atum pen Birla pen Diphu rongsopi KAAC adonri along an armu chejeng ponsi kachesong asai pado ponpo. Lasi Karbi Anglong alongle kepik asi aso atum aphan kipipe pu atum an abangke penap labangso kachesong along kachetongdun petji aphansi APHLC Youth Wing chiripi atum pen choningri pon. APHLC a-party pen non kevangji tarik 25 penaplo, March achiklo, nelitum rally doji, public rally. So rally abangke nelitum kapedo nangkok atheke lahelo, 18,000 bigha, mate 18,000 bighas alongle non BJP government atum APDCL company aphan kejordetji aphan kachesik. Laso aputhak nelitum kachesong padoji. Number isi lo. Number hini abangke Advantage Assam pu amen pen Ambani aphan Karbi Anglong alongle suri suri alongle kejordetji aphan latum non chesik bomlo. Laso aputhak nelitum kachesong padoji. Lapen number kethom abangke Sainik School amen pen longle kejorji aphan non kachesik. Laso aputhak ta nelitum chesong ponji. Lahelo, lason thom alam lo. Ri tarli bomlo. Sitame council kechari atum latum kejordetji aphansi non kachesik binonglo. Sita nelitum akekroi do. Kachesong pen jat amu sita ke-un-edetji lapuson asai ave pu nelitum akekroi do. Rat jongsi thurpaklo, rat jongsi chedondedetlo pulote, government a-policy jiman le ingtang sita la rat ajakong aphan ke nanghai un-edetji pu nelitum akekroi do. Nelitum democracy aphan nelitum chiki pame lapen ningthe pame. Latum pulo 18,000 bighas alongle APDCL company aphan kejor nangkok atheke lahelo pulo, je Karbi Anglong ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sakuri abangke pi thekthedetlo, pi un-edetlo. Ove kimi atum aphan kachongdatji avarsai abangke netum pi un-edetlo pusi latum abang ningjelo. Ambani aphan longle kepek nangkokji alamthe ta lahelo, je ove kimi atum aphan sakuri kipiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ke sakuri abangke pekpon un-edetlo pusi alanglitum ningjelo. Lasi unemployed a-problem ke-solve aphansi APDCL company aphan 18,000 bigha ta itum pi nangkokpo. Lapen Ambani aphan ta suri suri alongle tame ilitum jor nangkokpo pusi alanglitum mei meeting alongsi thanlo. Dak Arboretum along, Diphu Arboretum along kachingvai ahut lapusonsi BJP asongjapo atum ningjepon. Lapen Karbi Anglong border kapejokji aphan, border protection aphansi itum company aphan longle jor nangkoklo, ba jor nangkokpo pusi latum lamthe chepaklangponlo. Lasi Karbi Anglong arat atum, adhok atum abang kemanghu do tahai mene, sa ke-ongdung atum ke laso aputhak kemanghu helo. Athe nelitum APHLC a-party pen rat aphan thanlo lapen rat atum amethang ta chinilo. Je company aphan longle pekdetlo pulote itum unemployed a-problem abangke solve po, ba itum pajok thekpo puke lake lam chobai pusi nelitum ke pudaklo lapen rat ta chini. Athe angthek ta itum theklongdaklo. Karbi Langpi Hydro Project kevan ahut sitame halaso ahut ta Karbi Anglong arat akesung pen kapejokji aphan, unemployed a-problem pen ke-solve aphan, lapen Karbi arat atum current kelongdunji aphan pusi rat aphan thanlo. Aphrang kechesonglo seta lapuson alam than amatsi rat atum mathalo, o sakuri longdunpo tangho pu amat kroidundetlo. Kroidundet aphi pini ilitum theklonglo, Karbi Langpi Hydro Project along pini 2% anbak ariso ejang atum ta sakuri longdunde. Kedam longlo, dak Bokajan Cement Factory, cement a-company aphan laso a-cement factory aphan longle kepek ahut ta lason dak thaklo. Je laso alongle pek nangne pu rat atum thurlo, seta than thulilo. Je cement company aphan laso Bokajan CCI atum aphan jongsi itum longle peklo pulo tangte Karbi Anglong ariso ejang atum sakuri longdunpo pusi thanlo. Oh, lapu pulote mesenpo, sakuri longte mesenpo pu laso alam kroidun amat lapunat cement factory aphan CCI aphan longle pekdetlo. Suri suri alongle pekdetlo. Seta pini arni itum thekdam longlo, haladak 5% anbak ariso ejang atum anta, 5% anta latum sakuri longdunde, ilitum amun itum local ariso ejang atum sakuri longdunde. Seta lapu abangke alongle dambinlo. Number one, alongle dambinlo. Number two, alongle kedam chot kali. Bokajan along pini influx mate angtan pen kevang akeche kebe akhei si hadak keplengsetlo. Ilitum laso akesung pen kedamtang arni photanglo photanglo kevangthuji arni ke lapuson akesung pen itum kechepejokji aphan pini itum arjap thip nangpo. Laso aphansi nelitum non kevangji tarik 25 abangke nelitum rally abangke nelitum phaponlo Karbi Anglong angkangpi arat aphan, homosti 26 arat aphan, NC arat aphan. Laso amei along nanglitum jat asai le do seta methang alongle phelang kechepejokji aphan nangchetongdunpeji aphansi nelitum kechophapon pedolo. Inut Pratap Hanse pu abangphu abangsi chainong kejor beha bepar abang pachimimi pin anlang. Lasonsi Nagaon anat pen kevanbom aghari amonit amen labangke Abdul Ali ahin pen kepachinipon ateng putangte Pratap Hanse si nangketoi, lasi lapu anat vanbom ahut pensi Longpai Khanduli an kepalidamji pu amat pensi tovar kemanghu pen ajok pensi longchap dam kimi anatthu pensi damthujui amat tovar abang jutkoklo. Laso ahut pherangke atum pen kahumri dam pen karjudun pachinidun ateng putangte chainong kethap ahut pensi thekdun longlo. Lapen labangso chainong kejor lapen kenam along sitame komane ali kecho-endunji aphan kebor-i doma, laso pusi rat atum pen karju pedopon. কৰি আছে। গাড়ীত কি আছে? গাড়ীত গৰু আছে। কেইটা গৰু আছে? গৰু পাঁচটা গৰু আছে। ক'ত নিব গৰু? ক'ত? গৰুটো আমি নিওঁ, কান্দলি নিওঁ। কান্দলি নিওঁ। অ। আপোনাক কোনে কৈছিল যে এই গৰুটো আনিব দিছিলে? গৰুটো আমাৰ হেৰি আছে, কাগজ আছে, ৰচিদ আছে। আমি বজাৰৰ পৰা কিনি কিনি আনিছোঁ। হয়, হয়। কোনে লৈ আনিছিল? মোৰ মালিক প্ৰতাপ দা। প্ৰতাপ। প্ৰতাপ কি লিখে? প্ৰতাপ কি লিখে, কাৰ্বি মানুহ হয়, কিন্তু টাইটেলটো মই গম নাপাওঁ। প্ৰতাপ বুলি গম পাওঁ, মোৰ মালিক হয়। সদায় ছাপ্লাই কৰে নে আপোনালোকে? সদায় নহয়, তাৰমানে কি, যেতিয়া অৰ্ডাৰ হয়, তেতিয়া আমি আমাৰ বজাৰৰ পৰা যাওঁ। বজাৰত গৰু কিনি, ৰচিদ বনাই, তাৰপিছত আমি আনো। কেইটা আনিছিলে? আজি আনিছিলোঁ পাঁচটা। আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? মোৰ নামটো আব্দুল আলী। আব্দুল আলী না? জন্ম? 10টা লৈ আনিছে আপুনি? না, না, 10টা গাড়ীটো মানে বেলেগ আছিলে, 10টাৰ গাড়ী। পাঁচটাটো ক'ত গ'ল? এইটা পাঁচটাটো মোৰ গাড়ীতে আছে। আৰু পাঁচটাটো? পাঁচটাটো নাই, পাঁচটা আনিছোঁ, এই যে 10টা আনিছোঁ, মানে অনা নাই না, আমি পাঁচটা আনিছোঁ, আমাৰ ৰচিদ আছে, স্লিপ আছে, বজাৰৰ ৰচিদ। আমাৰ কিন্তু এইটো কোনো ডুপ্লিকেট নাই গৰু। Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.